Hello everyone, once again welcome back to my another video. Moi iman din pra apni khan ke update dibole para nai, since moi personal la kam thakishe, etu nimite apni khan ke update dibole para nai, etu karne sob ke apology mangi ase. To aji la first news tenika ase, Tungku Inoi Kinghin DEK khan pra tai khan la member D Mungshan Kinghin koi kena tai ke bia pra morai di kena tai la body to Foothill Merapani te 27 October te tai la body to tate recovered kurishe koishe. Etu upor te tai khan pra shock express kurishe. Tai khan pra condemnation note ekta dishe. Tate union la chairman aro vice chairman pra tate kun manu involve ase, tai ke murder kuri dia tate kun involve ase, kun manu ase, tai ke law of the land hisab te tai ke kara pra sasa dibole lagi koishe. Aro family ke union khan pra solidarity te extended kurishe aro justice pabole support kura janai dishe aro authorities khan ke bi etu justice dibole nimite appeal kuri kena thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to enika ahi ase, Hyderabad pra ahi ase, tate momos to ekjon pra bikai thakishe koishe. To ekta location te tai to eni sob manu ke bikai bikai enika bera te alag alag jaga te enika berai thaka tate tai pra bikai thaka momo tate pra khai kena 33 years old maiki ekjon to tai to muri jaise aro 15 manu to etu momos pra khai kena bimar ase koishe. Etu nimite police khan pra etu la upor te investigation kuri ase. Etu kinika kuri kena enika manu to morishe aro kinika kuri kena etu manu khan to bimar hoi ase. Etu nimite tai khan to investigation kuri ase aro case bi registered kuri kena ase. Etu to jua kali tai khan complaint receive hoishe koishe. Next news to Uttar Pradesh pra ahi ase ki arms to tai khan pra etu bunduks khan to social media te bikai thaka satjon manu ke dhuri kena ase koishe. Tate duijon manu to tai khan bika manu panchjon aro duijon to kinia manu ase koi kena aji la din te tai khan etu report dishe. Tai khan la hat te ekta pistol, tinta guns aro duita cartridges khan to recovered kuribole parishe. Next news to NGO khan pra October date 10 te NSCN Khango la cadre tinjon pra to student ekjon ke eneka assaulted kurishe koi kena moi khan hunibole parishe. Tate NGO khan to visit kurishe koishe. Etu to kile NGO Gracious Life Foundations khan to tate kile tai lo te visit kurishe koile to tai khan pra to World Mental Health Day te 5 kilometer race organize kurishe. To etu incident hua to tate participate kuribole tai to ja time te etu to assault kura la incident la log pai kena ase. Etu karne NGO khan to etu student lo te visit kuribole jaise. Next news to actress and social worker Somi Ali ke Salman Khan karne tai jun la relationship to kinika thakishe koi kena huta huti kura time te tai koishe Lawrence Bishnoi koi kena etia kun Salman Khan ke morai dibole nimite attempted kuri kena ase, tai pra to Salman Khan hi bia ase koishe. Etu Somi Ali koa to najana manu khan karne koi di ase, tai tu kun ase koile to Salman Khan lo te etu to 90s te relationship jai thakishe. To tai jun to 8 years nishina tai jun to relation thaki kena 1999 te tai jun to break up hoi jaise. Etu kile break up hoi jaise koile to tai khan pra report dia hisab te etia Somi Ali koa to tai jun relation berai thaka time te Salman Khan to etu Aishwarya Rai koi kena etia Abhishek Bachchan la maiki ase, tai lo te enika jaise koishe. Etu nimite tai jun to break up hoise koishe. Tai ke etu interview loa time te tai koishe, tai ke Salman Khan to etia Katrina Kaif aro Sangeeta koi kena thakishe, tai jun lo te bi relation thakishe. To kile tai jun pra bi tai jun hi bhal thakishe koa time te bi tai pra koishe, tai ke treat kura nishina kun manu ke bi enika abuse kura nai aro Katrina Kaif aro Sangeeta ke enika abuse kura to tai ke kura la adha bi nahoi koishe. Salman Khan pra Aishwarya Rai ke bi bishi bia pra abuse kurishe, tai la shoulder tak bi fracture kuri dishe koishe. Etu karne Lawrence lo te compare kurishe koile to Salman Khan hi bia wala ase koishe. Tai la bia conditions thaka time te bi actress Tabu koi kena tai to iman kandishe, tai la condition te sai kena kandishe hoile bi Salman Khan to ekbar bi tai ke sabole tak bi aha nai koi kena tai pra etu allege kuri ase. Salman Khan karne to tai la ama, tai la friend alawa kun manu pra bi bhal pra najani koishe. Tai pra Salman Khan lo te relations thaka time te la kahani to likhi ase, sob details to tate ahibo koi kena claim kuri thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Nagaland la manu 27 years old mota to Jaipur, Rajasthan pra 27 October te Nagaland te train pra aha time te morishe koi kena khobor to ahi ase. Police pra koa hisab te Saturday la din te Mandal station na pongcha agi te tai to vomiting kuri thakishe koishe. Etu piche te railway doctor pra to tai death declare kuri dishe koishe. 27 October around 8 AM te nishina Insung koi ase etu victim to tai la younger brother ke call kurishe aro bleeding hoi kena morishe koi kena inform kurishe koishe. Family khan pra etu bi bleeding pra mura la ase koi kena tai khan to doubt ase koishe. Tai khan pra Insung la poisa aro wallet khan bi thaka nai koishe aro postmortem report examinations to at least 10 days lobo koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to jua porsung draft photo electoral roll publish kura hisab te moi khan Nagaland te 13,31,555 votes to ase koi kena janai dishe aro final result to January 10, 2025 te publish kuribo koi kena khobor kuri kena thaka etu bi apni khan ke janai di ase. Next news to Ayodhya la monkeys khan ke feed kuribole kha lua khan khilabole nimite Bollywood actor Akshay Kumar pra 1 crore donate kuri dishe. Next news to Manipur Thoubal district te Pan United National Liberation Front of Manipur la atjun members khan ke residents khan ke dhamki dia aro land demarcations process te obstructions kura nimite dhuri kena ase koishe. Tai khan la hat te pra arms aro ammunitions khan to bishi recovered kuribole parishe. Next news to Ongpangkong Student Conference khan pra Mokokchung town la students khan ke discipline te thakibole nimite public notice di ase. Conference khan pra koa to students khan to class hours te restaurant, lodges aro dusra public establishment te berai dikhi ase koishe. Students khan to regular classes attended kuribo lagi, kun manu pra violate kuribo tai khan ke serious pra lobo koishe. Kun students bi reason nathaki kena bahar te misha mishi enika nabirabole nimite warning dishe aro sob public educational institution aro parents khan ke bi tai khan pra etia nabirabole nimite koa warning dia opor te cooperation dibole nimite appeal kuri kena thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. To aji la news to iman hi thakishe, moi khan next video te log kuribo.